ma thuya. Ai ngoseng ngoseng tong pho buma. Na. Oma, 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 oma. Ha. O sabo bani bori khamo. O bai. Bwsai bai thuya hawo thuwo. Singal jongma bori na bagwi no. Bihiya jongma. Nana, je nini sajla Siba Debbarma. Bihik bai acid rwjakmani. Bophuru rwjakmani? Budbar dino khamo. Budbar rota, budbar dino. Budbar dino 20 tarikho. 20 tarikho? 20 tarikho. Tamni bagwi rwjak khana saida mankha norok? Abo bihirokno tamni bagwi bwsarokno rikha ang tamni sana se bwsarokno bono amtwi mangsing tongo bini jol joma kahai mang tongo tangwi bo. Onek din wng tongkha amtwi mamang. Tamo tangya tei tei nogo majok tongo. Buphani para thanani thango 20 tarikho. Bupha bo cycle no 20 tarik riphaidi hinwi. 20 tarik thangkha tabuk 21 tarikho Nagaland o thana kok tongmani. Nini sajla Siba Debbarma, bihik no kunu satokma rok to tong? Kwrwi, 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 satokya. Satokma bo kwrwi? Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Tamni bagwi bihik om hai khai gana? Ang khe tamni sanai, bini uansukma juda wngma bai bo amtwi khaio bwsaino. Bini uansukma juda ta. Bo tam bwkha bisingo tam babi tongkha, tam khai tongkha. Khe chinta khai bongni bwsano bwthana mang chinta wng tongo bong sago. Mane target mang nai tong ta? Target mang nai tongo. Abo joto manwi manjak tongo. Sabul manjago, da manjago, bithi manjago, acid manjago. Ha? Kobo kobo ni acid no rikha. Sabul. Da manjago, sabul manjago, acid manjago, hwnkhe bithi manjago. Aboni bagwi to manjak tongo bo. Bithi khe tamo bithi? Tamo bithi saimanya abo gungra. Mane bori da? Bori da gungra saimanya ta kuphur pabra kahai. Powder hai? Kajo sojak rukuto buchugo. Abo ani bwsala twi phaimani nogo. Aroni hote twi phaikha bo. Sabo to bo? Bwkrasong parani ani bwsala ta bihirong yakni no. Bo arono, arono hote kento bongni kisa therang lai phaikha bithi manwi. Aphuru simi bong thera mamang. Nogo a dino bosor sor da pai bwsala phaiphuru, ani bwsala phaiphuru. Bwsa jala kusuno twi phaio, bihirok phaiya. Aphuru bwkra sai ropo, soi ri kang hinwi. Tamni soi? Tamni soi bo saimanya, kanani soi no tani rong kakal ri kana ta. Soi. Mane je bini bihik kaklainani hinwi soi san ta? Bo bihik kaisa saya bupha je sano, bupha bupha bai bupha. O bwrwini bupha? Sano soi. Tamni bagwi kaklainani nai saida mano? Abo gun saimanya, tamni bagwi kanani. Hwnkhe ang tophano khwnawi hinkha. Bini bwsa mari, bini bwsajwkno naya bo tongya, chariya bo tongya. Tini kongkal khe bo khiklai tongya. Tangwi borok soi ridi hin. Mamwi rok khe se songsa bo? Songya, songya ang mang chari tongo, busuk bwsano ang mang chari tongo. Mane nwng si nini hamjwkno pusi ma tongo? Ang bono pusiya, boni borok songchana sachung hwnkhe. Oro ang oro chaya. Borok sachung songchao. Acha. Bwsa bwsa nini sajlani bike omo da? Mohe moya iko nok bisingo. Miya thangmani bike si? Hwnkhe mo. Obo? Obo. Naidi yango. Obo khe pura acid na? Obo acid nangmani da? Agi bike colour bo hai obo kwchak. Kwchak ta kwchak, kwchak. Ta bebang som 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 khe kwchak se. Naidi, hwnkhe je Siba Debbarma thangmani, obo hwnkhe iko. Obo kwlaimani da na agin da kakjak oborok? Obole saimanya ta be kalke ta ka. Abono kailo ba khena. Abono oro rogo crash wngjak tong naiphaidi iko yang phunuk kori. Iko kola nana. Naidi iko oro crash wngjak do. Obo khe Siba Debbarma thangmani bike je. Yango bo iko crash wngjak tongo mwkhango. Omo adin da kwlai khena. O dino no, o dino. Bo bike yakari kharkha khe star gwnang thing nana bike. Star gwnang? Star gwnang thing nai. Bo yakar se ma kharkha khe bo star gwnang nung nai ta. Bo yakar kharphuru bihirok ta se yakta bothoma romwi sotonwi tongphu. Nono tini bwthar sinai rwkhlai phu. Acid rwmani yagulo se bwtharnai. Bwtharna nono tini bwthar khinani bo bo buphu. Bwsala, bwsairokno. O bihik, o soi bojongma, o sojongma. Bo jaga rok abo, abo Tokonogor gana o. O Tokonogor gana o, Bwkrasong para thamani. Mogai lama thangkha soja abo khe pherkha ta Bwkrasong para o. A pherma lama o kebo nok bo kwrwi, huk bo kwrwi, a jaga o rikha ta. Hwnkhe rikha hwnkhe bui to kom bes kaisa kuisa abo ranai tongo kuli rok. Nukha hwn ta bono. Nukha hwnkhe bo bachajak khe bachajak khe bihirok kharkha ta bo khai. O, bono bui si nugwi iko khaikha ta? Bo bo chirikhokha ano bachajak khe bachajak hwnwi. Hwnkhe kuli rokni para wngkha. Mo bo rijakma jaga bwle. Hwnkhe o school mora kahai ta buini para kuli rokni. Bachajak khe bachajak hwnkhe abo hatong kana nango. Hwnkhe kuli rok phaiwi bono tala hwnkhe twi rwkhlai bai khe ta bono. O je nini sajla no doctor o twlang phuru sabo sabo tong? Ani bwsano doctor twlang phuru de. O, abo oro to tong, kebo o jaga to tong. Oro ni khe to kom bes tongo, iko ron bi tongo. Dara da. Sari chwng bai kisa kok salaiya no. Je Siba Debbarma no dara norok to je puila nungnai rok Siba Debbarma no mwkhango je acid sarjagwi, norok no bono khosai twlang khna. Bo jaga o puila twlangmani bono. Ang porosomo twlangkha, Mohanpur chini sidai Mohanpur o twlangkha, bono hospital o. Hospital ni chwng ah jaga bono medicine rok riwi thanda khaiwi, o jaga ni hoita refer rihorkha GB o. GB o khaima pore khai tai aro bo amtwi no medicine rio, tai chwng saimanliya kono phano abo. Siba Debbarma khe bini bihik bai agi walaijak rok to tong? Abo walaijak rok to chwng abo sasuk maya, walaima rok to chwng khwnaya amorok. Chwng walaimani kusuklaimani ekdom abo chwng thaisa phano chwng khwnaya. Khwnaya ta? Khwnaya. Mane Siba Debbarma je bo chwng khwnakha Nagaland o thang hwnwi, abo ki bo thangwi tamo khlai Nagaland o? Nagaland o ani cherai bo thango. Hwnkhe puraino chini parani char panch jono thangjak. Nagaland o borok thangwi rubber raio. Bagi rata iko manwi. Chini para bo ranani bo iko kwrwijak, hwnkhe chukjagwi hwnkhe bo borok thangwi ralaimani dol khai. Go borok thangwi raikha 3 mas moton naikha na. Abo 3 mas ni pore hwnkhe no borok chuti nawi para o samung kisa tongo hwnwi phaiwi 1 mas kai tongkha ta. 1 mas ni pore borokno sao ano, "Dara, ang 21 tarikh o chwng thanani kwlaikha. Chwng bwkra bo sai kwlangjak, wngko bihikno tunwi kwlangna thanani sajak bono tongmani." Mane tei waisa thangpinani. Tei waisa thangpinani sama ta. Hwnkhe a dino khai bihikno tunana hinwi salaijak no tongmani chwngno salono tunwi ya hinwi. Ang bo saimanya, ang bo bazaro thangjak a dino. Hwnkhe bazaro haiwi chwng acid rijak bono o jaga kabwi tonglaimani uk uk nukha. Uk uk nukmani pore hwnkhe no chwng hospital o auto gari bai chwng twlang thangkha chini sidai Mohanpur o tai ko hospital o. Emni koita digi rok wngkha na o ghotna? Emni 10ta rok nwngo. 10ta digi rogo. Siba Debbarma o parani borok bai kunu walaima rok to tong? Si he, parani borok bai kunu walaima kwrwi. Walaima bo kwrwi, nok nukhung bo walaiya, hwnkhe o bihik khe tamoni bagwi bono omo hai khai kwlang, norok tamo uansuk? Borok duphu pho mang tongo sori, tangwi abo ang mwtwrwi thangya, thuya, machaya, chai maya, nwng maya, amtwi mang hinwi tongo nogo. Hwnkhe bo chai maya, nwng maya hwnkhe bahai khe sori kai tong, bahai khe phungwi tong ba. Hwnkhe bo thwi maya, chai maya hinwi sao, hwnkhe bwsai swkango bo bono test khai naikha bo thwi da man, thur thu. Hwnkhe thu bo khor khor khaino kubui thu bo. Hwnkhe thwi ma hwnkhe bo tangwi amtwi phajil sana ba. Bomo hai abo thwi maya, borok munsungwi kunu thwi maya abo to tong? Borok munusu abo thwi maya hinwi kwrwi, abo joto borok no thuo. Bola thwi maya chini sao, hwnkhe thwi maya hwnkhe amswk baluk thangkha, 2-3 bosor kai thangkha, bo abo hwnkhe tangwi thwi maya wng tong khe bini sori bo bangya se bele. Hwnkhe bo bahai khe abo bini sori baya ba, mwtwrwi thwi se maya hwnkhe chai maya nwng maya khe to sori se bangya kok. Hwnkhe phungwi se tongo ulta. Chai bo mano, nwng bo mano, tukui bo tongma nugo chwng, pwraino chwng nugo, mokol baithangno. Amtwi phajil sana to kok kwrwi bele, tang phajil sa bamtwi. Acha. Hwnkhe chwng yang tei waisa je Siba Debbarma buma bai kok salai anw. Nana achuk de orono je sagri nini sajla je tabuk GB o tongmani, tabuk mwkhang chwng miya nukha je bini ekdum agin hai wng glak kha, tabuk mokol bo nuk glak kha khaksa. Tamo uansuk nwng tabuk bini bagwi? Ang khe tamo uansukno bo tang se maliya khe tang phai bono. Pusi ma tongno je ang no. Tang phai bo tang se maliya ang khe ba. Bo bo kisa misa ma hamrinai, bwkra song dike bo. Kisa ma ranya bwsa bwta marino. Chwrai khe khorok bwswk bini? Kwnwi, kwnwi. Bo class o pori tong bai? Kaisa tongo 11 o, kaisa tongo class 4 o. Tabuk class 4 o pori tongnai chwrai khe o nogo da tong? Ang bai tongo, ang bai tongo. Buma bai tongo, ang bai chaphaio. Buma nogo tongo, ang bai chaphaio, chariya buma. Buma chariya, ang bai chario, ang chario. Agi rogo walaijak rok to tong borok? Sabai. Nini je hamjwk bai nini sajla. Sajla. Ang nogo wngwi kiching khe walai tong, thaichuk thuichuk walaio. Tobo mwswk gundugul khe bithi rok ri tongmani. Ani bwsa kun phang khaya ko takbo. Kun phang khaya. Kun phang khaya. Kento nukung kisa khawai kaham kwrwng phuru. Kento tong walaio. Kento kun wngya phuru rogo. Acha, je miya o uskango je acid rijakmani, aboni swkang rogo tamo tamo rok wngkha na nini je sajla song? Kun wngya, kun wngya, kun bo wngya. Ani bwsa thana simi target wng tongo to, kun wngya. Mane kunu walai songwi sugwi thanda khe chari toni kha hwnkhe, bo teibo hamjak kamo. Sombai phano mai pha, mai tolok. Buma bwsa achugwi chalai kha hwnkhe, obo santi tong kamo. Amtwi bo chariya. Chariya, amtwi bo chariya. Sabo song bwsala songo, baja ser sao. A dino bo bwsala, a dino gundugul acid rima dino. Bwsala bini kaka bai srapsa raba rabwi nogo phai, ani nogo se alok rok phaio. Mane bwsa se mamwi songo? Bwsala okora. Buma songya? Songya, songya, songya. Songya na? Tangwi songya, tamsa sori hamya. Ang songwi maya mangni sao. Acha, sori hamya hwnkhe je acid ruphuru, bahai khe kharkana o? Abo kaham te phajil, pura phajil se mo ba. Bwsano je bwsa maya joto boni joto abe sori joto abe ayung mui mang tongo. Nogo bo tongo mai chai maya thui maya mang sao. Khe chai mano phungwi bo tongo, bo phajil je kai tongo. Bo thar maya ni bagwi bini saro chinta ta bo. Bini bokhorok abo hap tongo. Hwnkhe bino bithi manma bai, da manma bai, bolom manma khe chwngbo kisa chinta khaikha taphuru khai. Da mankha, bithi mankha, tai tamo wngkha? Bolom mankha. Sabul? Ang aphuru mankha tei bono bisas khaikha. Sabul khe borman? Bini khorpango. Boni khorpango, bisna tola o, khorpango, kobong tola o. Bisna o se sabul twi thuo. Bahai khe mankha bo? Bwsala mano, buphani bagwi oko, o buphano GB talang phuru, ongko Aadhaar card naituk sini, abo mankha ta. Mane o acid sarjagwi bupha GB o sogwi man pore, Aadhaar card sanwi sahoro. Aadhaar card? Riphaidi hinwi. Hwnkhe bwsala naitukjak kha ta, kobong tola o toni hinwi. Hwnkhe aphuru khe nugwi kha, ano phone kha ta nano. Naiphai baidi ko sapul twi tonjak. Tini horo ma mo bai bwsa kamo, abai ma thuya. Ai ngoseng ngoseng tong phu buma. Hwnkhe bo bang sai hojak bono bo. Sakalo, nwng ta thuri do langkha mana ni babo no tamjani khainani ma nang sajak bono. Bono ang sajak atwi hinwi. Bo ajani hor bo hor 12ta baji kha phu. Buma ai ngosa, ai ngosa, ai ngosa mung tong phu. Amtwi mang tong phu. Mane target nai man ta? Bo target nai tong kha rinani suplanani. Ani bwsala nogo kwrwi hwnkha, ani busuk nogo kwrwi hwnkhe. Bo kolno bono bwthar se kamo. Da bo tan kamo supla tan kamo. Acid ma rigi bwthar se kamo. Kebo sai ma kamo bujo joto danda nogo fan. Bo chirikon khe khana kamba. Apsuk polsing tongmani ma bwrwi. Acha nini hamjwkni mobile smartphone rok to tong? Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Mobile da tong? Agi mobile tongmani no. Swbai swbai kha. Tamoni bagwi? Bono, tangwi swbai kha tam thana sa. Bwsai joti bono mobile sina naiya. Tao khai. Isi riliya. Mukhosto tongo bongni mukhosto. Jesa bai phone khaidi mukhosto se bong thani. Apsuk bwrwi mo. Hwnkhe tabuk soitan tongo belai soitan chalak. Bapa re, bwsai je musuk khai tong, khai nang ta nang khai tam khai tong. Ang topon saka kota ani bwsano ta o koto. Nwng timo Nagaland o thangkha, ani sala okora bai ano desa muksa khainani hirok. Dati thana thang tiri babu nang sajak bono. O bini logi ni borok thangmai wng tongkha ta. Lekha kati khamo ani bwsa, kati khamo. Katini maliya. O soi sama dino. O soi sama dino. Bwkra song aro bo phaiya da bo sra doni. O dino bo hinpo. Bo kota bo ta bo phaikha ta nogo. Nogo phaiphuru bo soi san phuru no. Bupha so miya se soi san hwnkhe. Phunga khe se tuli phaikha buai bai buprangjwk. O bwrwi ta, o hamjwkno. Phunga khe sokphai tongkha, sok watwi sek sek se tuli phaikha. Khe puila o je acid man mani, abo khe bwswk botol wngna? Ikle ang phunukha bole. Bwswk? Wngkha 10 taka damni botol. O, membu pani 10 taka dam. Membu pani 10 taka dam. Abo bo, bokhorogo metha soplajak. Fajil chalak. Bo gana manjakya khe bo cher khamo. Mori khe cher sakamo ta. Mane o bukhuk, bukhuk phukjak, phukjak ta? Phukjak. Pasta jaga bo phukjak. Bo abono mori khe sebri khe no, ni nang tam tongba. Abe bwsa chukao ani bwsa no bokol ani bwsa ba bokol kwthwi se. Ani bwsa be kwthwi se. Ayang bo je bihirok muchung mane bwsarok. Mosok mok mok mani ta sana liya. Pupu phuliya togo uko liya. Sase bong liya. Mai bo chai maliya. Mai chana aswk bo chai tabuk tongkho? Tongo. Bisna wano. Nailai gana to. Chwng tabuk nailainai obo hwnkhe Sibani nok je bo jaga sapul tonkha borok nailainai chwng. Borok. Iko, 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 iko. Ihi, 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 kobong tola bo iko. Iko nahade iko. Obo da? Obo ke ihi. Iko, iko, iko. O tala rok khe tamni oro tonkha? Mo khe bwsala se, o kusu asing ri phaio. Obo da sabul? Obo da sabul. Mola twi na? Obo tamo? Bwsa kamo oro no. Om beng boy. O sabul na? Oma, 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 oma. O sabul bani bori khamo. O bai. Bwsai bai thoya hawo towo. Sindal jongma bori na bagwi no. Bihiya jongma. Ato ato khe hawo towo. Om bai bo pura hai rok. Ri khamo ta. Iko bwsala na haji tong khe na jita. Aboni bo thoya ta. Ha tongo, bo ang tongmung saiman tongkha. O swkang bo bwsala, bumano, bisi nwng aboni khe ta phunuk sere. Bisi nomona khe ta phunuk sere. Waisa busi nani khe bo bwsala, bumano. Yang, phaigari yang phataro. Ni nomona nasik maliya, tabuk, tabuk nasik maliya tongo. Waisa busi nani mani khe ta khe phunuk ano. Sabno? Bumano rina hwnwi. Abe nomona khe phunuk tongpho, ai waisa, waisa toto khe phunuk tongpho. Sabo? Bwsalano buma. Bwsalano buna nayo buma. He, buye. Nomona khe phunuk tongo, ai mocheng mocheng khe jatri phuru khe phunugo. Bwsalano, buma. Hwnkhe bwsala doljak kha ta, okora. Abtwi ta phunuk sini bisi nomona khaiye. Hwnkhe waisa gusi mangri ni ano mori khe phunugo yo. O sabul khe sabni obo? Bong sabul no ta. Bong ta bong sabul no mo. Mo sob somoi nokhla phan tongnai, nokani phan tongnai, nokha phan tongnai hankhe kaijak. Ta khe nok bising se mano iko. Abo bisina o se aba? Bisina se iko, bisina tola bo. Wanama singchang kha bwle obo bo. Borok mun sungwi bisina rok omo hai rok twi thuma da nukha nwng, oda khwnakha? Khwnaya, tabuk nugo, tabuk nugo, tabuk nugo. Oboni puila na? Mano puila. Ani mano oxygen phaimani, ang mwtwi bwrwi bo nukya kho kwthwng. Kwthwng bo kwthwng, thaktwma kwthwng, kirima bo kwrwi, lachima bo kwrwi, phwrwngjak bo maya. Tabuk se mwtwi, agi bo ang kom bes phwrwng tongo. Mwtwi tang de, mwtwi chasok. Nini sajla samani je maya bithi rwi charo hwnmani abo khe kwbwi da? Kubui, ari kubui. Kubui ta hwno abo pura kubui. Abo kun fajil wng maya. Kono fajil ek lekha ang se buino phunukjak liya. A manya ang hopung toni rikha. Swi phano chato, tok rok chano hwnta. Swi bo chaya, tok bo chaya, phunga khe takhum je borok bo cha chaya. Hwnkhe phungni atok ang khibi jakha ta. I koso khibi rikha ta? Khibi rikha ta. Ang ba omo hai gotha nangmani bwswk balok. O gala gala mangno line. O bithi chamani line hwnkhe no bwkrani bwkrani bwpha bujoni simi o badar mas ni bisingo obo line. Omo hai mang wngwi tongkha ta na? 2 sapta ni bisingo momo twi tongo. Hwnkhe miya khe nini hamjwkno nogo tonwi rina thang tano, omo hai khe ta? Nogo tonna thango, khamkha nogo thana bo cycle o bisar ri phaidi hinwi, bwkra cycle o bono bisar tuni phaidi chamrisa. Ano bo hosa thwi phaidi sao. Hosa thwi phaina bad khaidi nogo sogwi yako. Lama kosa khaidi bwsajwk thangkha, kwnwi khe thanglai mase, ekse ruklai ta bwsarok tamuri khaisika. Acha, nini sajla le oino bwrwi rokno hamjakma rok to tong? Kwrwi para swngdi, gramo swngdi, elaka o swngdi. Nagaland o kam khaima jaga bo parani gramni borok pas jona soi jona thanai tongo, bono swngdi. To tong ani bwsani. Kwrwi. Kwrwi, aptwi kwrwi. Aptwi kwrwi. Bwrwi bo bwrwi no mo. Mane Nagaland o thangwi no nini hamjwkno naiwi akoi rang rok naikha, aro tongtwi no 3000 rang rohorwi Silchar o rohorkha. Tai se yang tei bwsa bwtwi tongo hwnwi bwsarokno pant pari juta pari tini rang 3000 rang bwswk rohor aphuru bo. Tai bwtwi khainai bono bo aro rang aro kam khaimani bwswk mano sa chai bo tongnani buino phoro. Oko bono phoro. Chai bo. Ani bwsano bwtwi khaimani saja ma rinai. Ano bomo hai sajanai. Ano jabojiboni jail. Ang abo naio. O bwrwino jabojibon jail ni ta phiyokdi. Ang amswk naio. Hwnkhe borok ano sajjo ma khainai. Buma bupha bo ano sajjo ma khainai. Lukurok bo ano khe sajjo khaibai to. Ani bwsano naina bagwi. Ani bwsani mwkhang thaisa kham thangkha ang bagwi hamnani. O. Mokol se nuglak kha bwle tabo mokol. Ani bwsala mokol se nuglak koprom tongnani. Ani bwsa bwtwi chanani. Ano ma ribainai o lukurok bo khe sajjo ma nai ang bongno. Rida ribainai ano ba sajjo khe aswk. O jibono mwtwi bo kalai ang kok bo sana rwngya. O ang bwsano mwtwi khaimani. Saja ma rinai, saja ma se ma rinai. Ma se ma rinai, ma se ma rinai. Mono joto khe. Tabuk nini je sajla Siba Debbarma, tabuk GB ni phaiwi bo mokol rok nukya, hwnkhe bini bwsarokno sabo pusinai? Sabo pusina bo, bo khe pusina naidi ta norok no chinta khai naidi. Ang nogo chang ma charnai ang no, ang bo kintu buini kamla mangse. Swngdi, o parani elkani bono swngdi, ang salsa nogo tongya, ang sob somoi buini kamla. Borok bo nugwi tongo ano, salsa nogo tongya. Phung achi bote thang ang hor ba, salni 12ta phaio nogo. Phakhe songwi chugui busuk busuk char phaio ang. Ang nokto kosto soi tongo ang. Ha? Bini buma nukya da? Bo nukya da hano? Ha? Ang nugwi, ang tongmani ani busuk bo nana. Hari kaisa bo nano. Phung age bo nano. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song norok khwnai mankha na, je chini Siba Debbarmani bumani khuktwi, omo hai patimung mani waisa ya, wainwi ya, waitham ya, omo hai khe bar bar no patimung wngkha. Obo hwnkhe jotoni uanama singcha nari obo. O sabul bai sukagwi rok rwjak hwnkhe jagano chip wngnai. Omo hai kheno miya je acid rwjakmani hwnkhe tabuk bo tabuk Siba Debbarma GB sakham nogo tongo, belaino lukurok chubachu nangwi tongo, tamni hwnkha khe belaino nukhung kwrwi borok, ekdum nukhung kwrwi ja borok family, hwnkhe yago kwrwi, ya bai puisa mang kwrwi, omswk wng tongmani bo. O babu, o babu, ang tamo chana tabuk, ang buma bo buini kamla bo mang, ano nugwi tongbai bui jotono. Kaisa kaisa hino ta tang sini thwina hinwi ano. Ang tobo ani busuk bwsano bagwi khibina ang chai tono. Thalto bat khe ang chai tono. Hwnkhe omo hai khe chini Tiprasa rokni ba chini Tiprajwk rokni belai kheno tong halok sitra omo hai kwbangma patimung patiwi tongo chini Tripura hasteo tabuk. Hwnkhe chwng obo hai rokno tamo khe mwthagwi manai, chwng bwskango tamo khlai manai, norok lukurok comment khlai di, tini ni mangpili swk jora dei wngsinai jotono khulumbai kha. O sajla, bagwi tongno nang nasikgwi. O hamjai khe ani bwsano khibi kalangdi ta, tamtwi ta khaidi ta. Kaki kalangdi. Bokha bwla bwrwi hambai tongo na, ani bwsano khe bwthar kalangkha, kwthangno sogwi kalangkha. Bo bwkha bai ang tongnani, ang bo bwkha bai tongnani. O bwsa, ang bo bwkha bai tongnani, bwsa. Nogo mai kwrwi nugwi no tongo, nogo rang kwrwi nugwi no tongo. O watha tangnaima, tangwi nwng mwtwi khai kalangkha ani bwsano.